Де зӕр хорз, Ирыстон! Абон дӕр та дын зӕрдиагӕй дзурын ацы дзӕбӕх рӕсугъд ныхӕстӕ. Рагӕй бӕлӕм хуры тынтӕм ӕмӕ нӕ кӕдӕй-уӕдӕй рӕвдауын райдыдтой. Уӕдӕ ӕз та мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ нӕ абоны студийы уазджытӕ дӕр уӕ изӕр хурау кӕй барухс кӕндзысты. Чысыл фӕстӕдӕр та уӕ семӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Ирон адӕммӕ цыкурайы фӕрдыг стыр хӕзнайыл нымад у. Зӕгъынц, абон дӕр ма стӕм хӕдзӕртты ис, цы бинонтӕм-иу уыди, уыдон-иу сӕхи амондджын нымадтой, хъахъхъӕдтой йӕ ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрдтой. Хи раст афтӕ фӕрдыгау ирон ӕгъдауыл ӕмӕ фарн бахъахъхъӕныл ауды Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы сӕргълӕууӕг Ӕбиты Валерий. Не мкусджытӕ ма уын куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй ӕрӕджы скодта конкурс Цыкурайы фӕрдыг, зӕгъгӕ. Ӕрвылазон сфӕлдыстадон ерысы сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой Иры чызджытӕ. Уӕвгӕ нын конкурсы ӕмӕ се нкъарӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзысты йӕ уӕлахиздзауты бахатыр кӕнут. Уыдон та сты Зӕгӕлты Дзерассӕ, Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау Айларты Диана, Црауы скъолайы ахуырдзау ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг Челдыты Мадинӕ. Уе зӕр хорз, чызджытӕ, уе зӕр хорз, куыд стут? Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн зӕгъут уе зӕр хорз, зӕгъгӕ. Зӕгъут ма мын ахӕм конкурс Цыкурайы фӕрдыг, зӕгъгӕ, сӕрӕн чызджытӕ сымах дӕр сӕрӕн чызджытӕ стут? Ахӕмтӕ стут? Цӕй цы, цы ныхъхъус стут? Ды уӕддӕр зӕгъ, Мадинӕ, куыд хистӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрӕнты къордмӕ куы нӕ хауид, уӕд ам бадиккой. Мӕ уӕлахиздзаутӕ нӕ уыдаиккой. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уыимӕ, иууылдӕр ӕцӕгӕйдӕр тынг хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи, сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уымӕн ӕмӕ гыццыл хъару нӕ хъуыди, цӕмӕй дӕхи куыд ӕмбал, афтӕ рӕсугъдӕй, уӕзданӕй ӕмӕ зондджынӕй равдисай. Ӕмӕ сӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ зӕгъут-ма, цӕмӕй фӕлтӕрдтат сымах конкурсы уӕхи? Ды фыццаг бынат райстай, куыд ӕй зонын, афтӕ Дианӕ, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй фӕлтӕрдтай дӕхи? Цы куыстат конкурсы? Фыццаг хӕслӕвӕрд уыди равдисын дӕхи тыххӕй радзурын, фӕлӕ уыимӕ ма мыггаджы равзӕрд дӕр. Фыццаг мыггаг фӕстӕ, стӕй та дӕхи тыххӕй. Уый алчидӕр хъуамӕ алчидӕр у. Ӕмӕ дын зын уыди мыггаджы тыххӕй ӕмбырд кӕнын? Ӕнцондӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ алы ӕрмӕг хъуыди ӕрӕмбырд кӕнын алыхуызон чингуытӕй. Ӕмӕ сӕ иумӕ сӕмбырд кодтам ахуыргӕнӕгимӕ ӕмӕ дзы скодтам рӕсугъд презентаци. О, ды та цӕмӕ ныхъхъус дӕ? Ды дӕр истытӕ радзур. Зын дын уыди, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди фыццаг аз архайыс ацы конкурсы? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы ӕркаст, уымӕн ӕмӕ ирон фӕлтӕры зӕрдӕты ссыгъта арт, уарзондзинад сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй се ппӕт фӕсивӕд дӕр архайой ахӕм конкурсты фылдӕр. Дзерассӕ, нӕ? Дзерассӕ, зӕгъ-ма мын, ӕрдон дыккаг аз архайынц ацы конкурсы. Ӕртыккаг. Ӕртыккаг аз уый дӕр ма. Ӕмӕ дыууӕ хатты рамбылдтой, нӕ, куыд, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕр куыд, куыд дӕм кӕсы, иу азӕй иннӕ азмӕ дзы исты ивддзинӕдтӕ цӕуы ацы конкурсы? Хуыздӕр ыздӕм ӕви афтӕ дарддӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕт районтӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой хуыздӕр ацы аз, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ чидӕр кӕмӕйдӕр цыдӕр райсы ӕмӕ афтӕмӕй ахуыр кӕнынц кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ цы разӕнгард кӕны, цӕмӕй дыккаг аз дӕр рацӕуай, ӕртыккаг аз дӕр рацӕуай, афтӕ исты ахӕм разӕнгарддзинӕдтӕ дзы ис? Ер мӕн фӕнды иннӕ аз ноджыдӕр ма иу хатт. О, фӕнды мӕ мӕхицӕн фыццаг бынатмӕ мӕхицӕн ахӕм нысан нывӕрдтон. Цӕмӕй фыццаг бынат райсай. Уый тынг хорз нысан у. Ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ куы кастыстут, уӕд нӕ хъуыды кодтат, ай ӕвзӕрдӕр куы скӕнид, уӕд ахӕм кӕрӕдзийӕн уӕддӕр рӕстзӕрдӕ нӕ кӕрӕдзимӕ Кӕрӕдзимӕ хуыздӕр кодтой. Хуыздӕр ма кодтой. Уый тынг хорз у, тынг хорз. Зӕгъут ма мын, ер сылгоймаг фыццаг ныр дуджы нӕ куыд уӕм кӕсы, ер зӕгъӕм ахӕм цауты райсӕм сылгоймаг хӕдзары сабитимӕ афтӕ цыдӕр хӕринӕгтӕ кӕны ӕви сылгоймаг бады хӕдтулгӕлмӕ йӕ хабӕрттӕ кӕны. Цавӕр сылгоймаг у хуыздӕр сымахмӕ гӕсгӕ? Ныры гӕсгӕ ацы конкурстӕ цӕттӕ кӕны, цӕмӕй сылгоймаджы хорз миниуджытӕ равдиса. Алцӕмӕ дӕр, хӕринаг кӕнынмӕ дӕр, дӕхи уӕздан равдисынмӕ, ракафынмӕ, фӕндырӕй рацӕгъдынмӕ. Стӕй ма уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕнды уый, ӕмӕ дзы ацы азмӕ гӕсгӕ уыцы ногдзинад уыдис ӕмӕ фӕлварӕн лӕвӕрдтой сывӕллӕттӕ. Куыд экзамен фӕлварӕн лӕвӕрдтой. Хъуыди сӕ бацӕттӕ кӕн актерты тыххӕй, стӕй ирон фысджытӕ, поэтты тыххӕй тынг бирӕ ӕрмӕг. Бауырнут уӕ, уыцы куыст уыдис тынг зын, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕнай уыйбӕрц ӕрмӕг ӕмӕ дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнай, ууыл хиуыл бакусын хъуыди ӕмӕ уый дӕр сӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы ардӕм, афтӕ ды хистӕр дӕ махӕй, ома ӕмӕ йӕ сылгоймагӕн нӕ дуджы ис ахӕм бар, цӕмӕй йӕ бон уа хӕдзары куыстытӕ дӕр, стӕй кусын дӕр, бизнес-леди куыд фӕзӕгъынц, афтӕ йӕ бон у, цӕмӕй сӕ баиу кӕна. Цӕуылнӕ у йӕ бон? Йе гъдау йӕхимӕ куы уа, йӕхи равдисын куы зона, стӕй куы никӕй хъыгдара ӕппындӕр йӕ царды мидӕг, фӕлӕ размӕ куы цӕуа, мӕ гӕсгӕ, кӕрӕдзи дон тынг нӕ бахъыгдардзысты. Ӕрма йӕ зонын, ацы аз театралон аз кӕй у, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр уын исты хӕстӕ ӕвӕрд уыди конкурсы, стӕй исты рмӕг бакастыстут, кӕннод исты мадзӕлттӕй пайда кодтат, куыд ома Чызджытӕ зӕгъдзысты, уымӕн зӕгъдзысты чызджытӕ. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ сты дзы нӕ уыди билеттӕм гӕсгӕ дзы цы фӕлварӕн уыди. Билет райс ӕмӕ цавӕр фарстатӕ дзы уыд? Уыди дзы алыхуызон фарстатӕ ӕрмӕстдӕр театрӕй зӕгъӕм. Актертӕ фараст ӕмӕ иннӕтӕ та фысджытӕ, поэттӕ, уыдон уый размӕ зыдтам, цы адӕмы тыххӕй цы уыдзӕни, уый. Фӕлӕ нӕ ӕрмӕг хъуыди нӕхи ӕрӕмбырд кӕнын. Мадам уым кӕцы адӕймаг схауа, уый тыххӕй радзур. Фӕрстытӕ дзы уыдзӕни, билет уыди ӕртӕ фарстайы, ӕмӕ йын хъуамӕ дзуапп раттаис. Ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ куыд аивадон, афтӕ ничи скодта сценкӕтӕ, кӕнӕ театралон, ома театралон аз нӕу, ахӕмтӕ нӕ уыд? Ӕви ӕрмӕстдӕр заргӕ, кафгӕ? Нӕ, фӕлӕ кодтой рӕсугъд. Заргӕ, кафгӕ, фӕндырӕй цагътой. Мамӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг хорз у. Ныртӕккӕ ма нӕ бон у ракӕнын плазмӕмӕ ӕрмӕджытӕ нӕм и, видео куыд цыди, конкурсы ма дзы цытӕ цыди, уый. Зӕгъут ма мын ноджыдӕр Хай, чидӕр дзур. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ чызг чи кафыд, уый дӕр архайдта ӕмӕ ӕртыккаг бынат райста. Йӕ Ага, байхъус. Нӕ фесӕфдзӕн Ирыстонмӕ мӕ уарзт. Ирон дӕн ӕз. Иу гыццыл сӕм байхъуыстам ӕмӕ ныр та ныхас кӕнӕм. Зӕгъут ма мын, сымахӕн сӕйрагдӕр цы уыди ацы конкурсы рамбулын? Нӕ. Ӕз цас ногдзинӕдтӕ базыдтон, уыдон мӕнӕн тынг фӕахъаз сты. Кӕмӕй базыдтай, иннӕ конкурсанттӕй ӕви жюрийы уӕнгтӕй? Мӕнӕн цы хӕслӕвӕрдтӕ уыди, уыдонмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ. Цӕттӕгӕнгӕйӕ. Ӕмӕ дӕ ды йӕ цӕттӕ кодтай, ды ахуыргӕнӕг дӕ, дӕу та чи цӕттӕ кодта? Мӕн цӕттӕ кодта мӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Лохты Ритӕ. Бацӕттӕ мӕ кодта иттӕг, бацӕттӕ мӕ кодта иттӕг хорз. Йӕ хъару, йӕ бон цас уыдис, цыдӕриддӕр зыдта, уыдон мын иууылдӕр ӕнӕвгъауӕй радта. Ӕмӕ се ппӕты зындӕр хӕстӕн цавӕр разынд? Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕринӕгтӕ кӕнын. Ӕцӕг? Хӕринӕгтӕ кӕн. Стӕй ма мын зӕгъут, цыкурайы фӕрдыг цы у, зонут? Уӕдӕ. Зонут ӕй? Ну, цы зондзысты, бафӕрсут сӕ. Цы у цыкурайы фӕрдыг? Уырыссагау жемчужина. Уырыссагау дӕр уыд? Бусина жемчужина. Фӕлӕ цы уый зӕгъут? Куыд, кӕм уыди? Цыкурайы фӕрдыг уыдис се ппӕтмӕ дӕр нӕ уыдис, ӕвдисӕн дӕр ӕй нӕ уыдис. Уыдис ӕрмӕстдӕр Индийы индиаг калмы дзыхӕй иуӕй. Афтӕ бӕрнонӕй сахуыр кодта? Райстой хо, мӕ иуӕй ӕрмӕстдӕр систой ногбоны бон, бӕрӕгбон. Ӕртӕ кӕрдзин скодтой йӕ номыл, скуывтой-иу нӕ, цӕмӕй бинонтӕ иннӕ афонмӕ рӕсугъдӕй Ӕрмӕстдӕр ӕй бинонтӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ уыдтаиккой. Уый кӕй хӕдзар и, уым нӕдӕр хъӕр ныхас кӕнын и, нӕудӕр никӕй хӕдзар и, фӕлӕ уым уӕлдайдӕр уым хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фӕлмӕнӕй дзурой, кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кӕной, ӕрмӕстдӕр уӕд къухыфтдзысты, цӕмӕ скувай, уыцы Искӕмӕ зонут ахӕм визынӕй ничи рахъӕр. Цӕгӕй ис ма кӕцыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр хӕдзӕртты ма ис. Ӕз нӕ фехъуыстон, цӕмӕй искӕмӕ тыххӕй рагзаманты дам-и уыди. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарста дӕр ма ис махӕн. Цы зӕгъдзыстут, ернӕм чи кӕсы ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ сӕхи цӕмӕй сразӕнгард кӕной ӕмӕ конкурсмӕ цӕуой, сӕхи цӕттӕ кӕной, ирон ӕгъдауыл хӕст уой, афтӕ? Цавӕр ныхӕстӕ сын ссардзынӕ? Сымах мӕхӕдӕг зӕгъон. Ды уал зӕгъ, ды нӕ хистӕр дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ зивӕг кӕнын нӕ хъӕуы. Алкӕй бон дӕр у, йӕхиуыл куы бакуса, уӕд йӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кӕн. Уымӕн ӕмӕ ницы дзы ӕндӕр адӕмыхӕтты кой нӕй. Мӕнӕн нӕхи адӕмыхатты кой ис, нӕхи ӕгъдӕуттӕ, нӕхи хӕринӕгтӕ, нӕхи фысджытӕ ӕмӕ нӕхи актерты кой дзы. Цы ма уа уымӕй хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ ницы. Хуыцау нӕ ахӕм гӕнӕн радта, нӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кӕн, равдисын нӕ сӕрӕндзинад чызджыты ӕвӕццӕгӕн нӕ зӕгъдзыстут, ӕмӕ йой сӕ къухы бафтыди. Зӕгъут ма, мӕнӕ мӕ бон у дӕу ауадзын, нӕ зарӕг нын ӕрцӕттӕ кодтай Дзерассӕ ӕмӕ дӕ ды нӕ Диана дӕр цӕттӕ кодтай, рӕсугъд конд уӕдӕ орнамент дӕр дӕли. Ӕмӕ дӕ уадзӕм мах сценӕмӕ, мах ма иу гыццыл аныхас кӕнӕм, нӕ дӕ бон у ацӕуын, мах уал дӕ уадзӕм. Зӕгъут ма мын, ер зӕгъӕм, иннӕ аз цӕттӕ кӕндзынӕ, нӕ мӕ мады фыццаг бынатмӕ дам мӕ фӕнды, фӕлӕ ӕрхъуыды кодтай, цӕмӕй ер жюри, жюри уӕнгтӕ цӕмӕй дисы фтаудзынӕ, о, сӕ зӕрдӕ сын цӕмӕй ӕлхӕндзынӕ. Нӕма ӕрхъуыды кодтай? Мӕ уды цы и, мӕ зӕрдӕйы цы и, уыдон сӕххӕст кӕнын, уымӕн ӕмӕ цас Цас хуымӕтӕгдӕр. Уыйас хуыздӕр, хо. Ӕмӕ куыд хӕдзары та цы цӕстӕй ракастысты ды конкурсмӕ куы цыдтӕ, уӕд? Иууылдӕр мӕ куыд тыхстӕн, уыдон дӕр мыл афтӕ тыхстысты. Демӕ ӕрбацыдысты конкурсмӕ? Нӕ, ӕмӕ мад кусгӕ кодта, йӕ бон не сси. Демӕ ничи ӕрбацыд, нӕ? Иунӕгӕй тынг Дӕ ахуыргӕнӕг ӕрбацыд? Уӕдӕ. Уӕдӕ. Дӕ ахуыргӕнӕг демӕ уыди мӕ дын дзырдта хорз, равдис дӕхи хорз. Мӕн ма зӕгъын уый фӕнды, ӕмӕ Айларты Дианӕимӕ ӕрбацыдис йӕ мад, йӕ хотӕ иу фондз хойы сты. Мӕ иууылдӕр уыдысты уым. Иууылдӕр ахӕм ӕххуыс кодтой йын ӕцӕгӕй дӕр ӕмӕ мӕ бон ӕвӕццӕгӕн зӕгъын дӕр нӕу. Тынг ӕрбалӕудысты йӕ фарсмӕ, мӕнӕ. Куыд мӕнӕ сӕхи ахуыргӕнджытӕ цыма, уымӕн ӕмӕ йӕ хистӕры хо дӕр у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уый дӕр ын йӕхи фӕлтӕрддзинад лӕвӕрдта, йӕхи рдыгонау ӕй цӕттӕ кодта, уый дӕр ӕххуыс ын кодта. Йӕ мад дӕр афтӕ ӕмӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Ӕмӕ конкурс куы цыди, уӕд исты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕрцыд, кӕннод мӕнӕ исты ахӕм худӕджы исты исты ферох кодта, ахӕм дзы ницы уыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыди. Иу уыдысты иттӕг хорз цӕттӕ. Цӕг? Сӕ цӕрӕнбон Тынг, тынг хорз. Уӕдӕ стыр бузныг уын зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдыстут, стыр бузныг зӕгъын Ӕбиты Валерийӕн, уый тыххӕй мӕ уый тынг диссаджы адӕймаг у. Махӕн та нӕ бон у байхъусын диссаджы зарӕгмӕ. Хъусӕм дӕм, Диана. Фӕндыры зӕлтӕ ивылӕнт нӕ Ирыл, Кӕстӕр куыд кӕна хистӕрӕн ӕгъдау, Кӕнӕд фӕндаг нӕ Ирыстон мӕ риуыл, Нӕ йын кӕнын мӕ зӕрдӕ дӕр ӕвгъау. Мӕ райгуырӕн зӕхх царды уӕзӕг хонын, Мӕ уарзт зӕгъын нӕ бауыдзӕн дзырдтӕй, Фӕлӕ бӕлвырдӕй иунӕг хъуыддаг зонын: Фӕцӕрӕн мын ӕнӕ Ирыстон нӕй. Нӕртон хъазты ӕркафойау Мӕ Ирыстоны хъӕбысы мӕ цард цыма у фын. Цӕхӕртӕ кал, мӕ Ирыстон, дӕ кад бӕрзонд, дӕ къӕдзӕхтау, дӕ сӕрмӕ урс ратӕхгӕйӕ адӕмӕн фарн хӕссынц. Ирон уды хӕзнайау цӕрдзӕн нӕ фыдӕлты ӕгъдау. Гъей! Цы мадзӕлттӕ аразынц ӕрдзхъахъхъӕнджытӕ, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Бехъаны хӕдзарады сӕргълӕууӕг Баситы Хъазыбегимӕ. Де зӕр хорз, Хъазыбег. Куыд дӕ? Зӕгъ-ма мын, Хъазыбег, мӕнӕ мах ныхас кӕнӕм сындзуасӕджы тыххӕй, нӕ? Ӕмӕ сымах сын сӕ популяци фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнут, куыд бамбӕрстон, афтӕ. Чи рцыд уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕ ӕрцыдыстут уыцы хъуыдымӕ? Уыцы сындзуасӕг Ирыстоны уыдис, фӕлӕ фесӕфт, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фесӕфтис. Мӕ мӕнӕ цуанӕтты хӕдзарады хицау Созанаты Цыраг ссис, уӕд уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдис, ӕмӕ цӕмӕй ногӕй уыцы популяци скӕна, уый тыххӕй. Мӕ йӕ 2005 азы байдыдта ӕмӕ цӕуын мӕ судзынц ӕй. Уый дӕр, зӕгъӕм, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн мӕргътӕн уый цы зиан хӕссы? Мӕргътӕн цы зиан, мӕнӕ ацы сындзуасӕг чи у, бады тынг йӕ бабырын кӕдӕм нӕй, ахӕм ранмӕ, уыцы хӕмпӕлтеты тынг ӕмбӕхсы. Мӕ бас, мӕ йӕ къуыртт басудзы. Йӕ ртӕккӕ мӕнӕ как йӕд кӕнынц, ӕйчытӕ фтауынц, мӕ къуыртты бадынц. Мӕ сӕ мах та фылдӕрӕй уый тыххӕй кӕнӕм, мӕ афтӕ куы ссарӕм, уӕд сӕ бахӕссӕм ӕмӕ сӕ ингубаторы сӕвӕрӕм. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уӕ кусджытӕн афонадыл нӕ вӕййы уыцы арт басудз? Нӕй, уымӕн тынг зын, уымӕн мӕ дымгӕ ма куы фӕкӕнон, хӕстӕдӕр нӕ бацӕудзӕн, стӕй Мӕскуы загътон, уыцы Мартака мӕнӕ научный куыстӕ мӕнӕ кӕнӕм инкубатортӕ мӕ ис Мӕскуыйы главный орнитолог это Российской Федерации, стӕй нӕхи Комаров Юра. Мӕ комиссийы мӕнӕ зам директор Казбек Хъараты. Уыдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Цавӕр куыстык? Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕ хӕдзарады бахатыр кӕн, цыдӕр ма зӕгъын Сӕ разамынд та сын дӕтты нӕ нӕ директор Сара Созанаты. Ӕмӕ ер ныртӕккӕ уӕ хӕдзарады цас маргъ ис? Ныртӕккӕ нӕм ис 135. Уыдон нӕхимӕ нӕхи чи хъӕуы, мӕнӕ цӕмӕй ӕчтӕр ӕфтауой ӕмӕ та рауадзой. Ацы сындзуасӕг гыццыл ӕфтауы, афтӕ иуӕй-иутӕ куыд афтӕ ӕнхъӕл сты, мӕнӕ карк куыд ӕфтауы, алы бон дӕр, алы афӕдзӕй-афӕдзмӕ, афтӕ нӕ. Ай ӕрмӕстдӕр мӕнӕ апрелы ӕмбисы байдайы ӕмӕ майы ӕмбисмӕ мӕ дыууӕ-ӕртӕ боны иу айк. Мӕ дзы иу Оскар ӕфтауы ӕрмӕстдӕр дӕсонг ӕрфтауы авд-дӕс, мӕ уыдонӕй дӕр се ппӕт дӕр. Едновейс оплодотворяткон нома. Зӕгъ ма мын, Хъазыбег, ер ацы маргъӕн ахӕм ницы цымыдисаг цымыдисаг миниуджытӕ ис, ома цӕмӕй йӕ зӕгъӕм иннӕ мӕргътӕй иомӕй дих кӕны. Ахӕмтӕ дзы ницы ис, ӕрмӕстдӕр рӕсугъддзинад. Рӕсугъддзинад, стӕй нӕу, хъӕддаг маргъ нӕу, мӕнӕ цуангӕ, цуан чи кӕны, уыдонӕн у зынаргъ уый. Уый мӕнӕ ӕнӕуи адӕймаг, стӕй рӕсугъд у. Мӕ сӕм дывӕццӕгӕн бацӕуыс, феныс сӕ. Мӕ дын цы дӕм фӕкӕсы, ӕрмӕстдӕр рӕсугъд ницы ахуырдзинад ис. Ахуыр дзы чи, мах нӕхӕдӕг кусджытӕ куы бацӕуӕм, уӕд афтӕ нӕ тӕрсынц. Фӕлӕ гыццылдӕр дӕр исчи куы вӕййы. Тӕрсаг маргъ у, нӕ? Тӕрсаг маргъ у? Уӕд мӕнӕ рӕстӕг фӕцӕй. Уызынау. Фӕлӕ махыл хъӕлӕсыл дӕр сахуыр сты. Мӕ сын хӕринаг бадӕттынц, уӕд нӕ кӕнынц тӕрсгӕ, афтӕ сабыргай бацӕуынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, хъӕддаг маргъ у, ӕвӕццӕгӕн, кӕм цӕрынц, уый дӕр хъуамӕ хъӕддаг О. Мӕ сын ахӕм уавӕртӕ скодтат? Мах сын скодтам ахӕм уавӕртӕ. Адӕм афтӕ ӕнхъӕл сты, мӕнӕ гыццыл кълеткӕйы баппар, мӕнӕ попугай куыд у, афтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй йӕм кӕстӕмӕ рӕсугъд нӕ, афтӕ нӕу. Махӕн афтӕ у, Нӕ хицауадзмӕ федта кӕм и ахӕм валертӕ. Уымӕ гӕсгӕ скӕнын кодта типовойтӕ. Йӕ фӕтӕн цыппар метры, йӕ дӕргъ дыууиссӕдз метры. Йӕ сӕр та у ӕхгӕд капрон сеткимӕ нӕ кӕсагахсӕн хуызӕй. Астраханӕй ӕрбаласын кодта ӕмӕ кӕннӕуӕд куы стӕхынц, уӕд фыццаг-иу кӕм кодтой, уым дам афтӕ уыди, мӕ ӕфсӕйнагыл йӕхи ныццавта ӕмӕ амардис йӕ сӕр. Стӕй тынг ӕдысты, мӕнӕ куыдӕй зӕгъӕм, мӕнӕ. Тӕрсаг загътай, тӕрсаг. Тӕрсаг, фӕлӕ ма уымӕ ӕнкъар, тынг ӕнкъарынц мӕнӕ Ӕцӕгӕй дӕр. Сӕ бон у мӕ тӕргай уӕвын дӕр. Сӕг. Ныр хынджылӕг кодтон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй уыди мӕхи дыууӕ цӕсты, стӕй как раз кусы дӕр уым ӕмӕ ахста мӕн уасӕг ӕрцахстам ӕмӕ ӕвӕццӕн фыртӕссӕй цӕмӕй ӕмӕ йӕ зӕрдӕ тыдта. Афтӕмӕй амард. Уым мӕхӕдӕг мӕхи цӕст раз федтон ӕй. Цыдӕр диссаджы маргъ у. Ну, тӕссаг маргъ у, фӕлӕ науи та рӕсугъд ӕмӕ благородный. Ӕмӕ ма, зӕгъ-ма мын, уӕ хӕдзарады ма ноджыдӕр сымах уӕ цӕст цӕмӕ дарут, стӕй уӕм цы пълӕнттӕ ис, цы уӕ фӕнды скӕнын? Мах нӕ цӕст дарӕм районы цуаны фӕзуат чи у, уым уый та у почти уым уырдӕм кӕсӕм, мӕнӕ дӕттӕм дӕр, уырдӕм дӕр, цӕмӕй браконьерничать ма кӕной уый тыххӕй. Мӕ ноджыдӕр ма мӕнӕ бацӕуынц мӕ дон дӕр сӕ ныккалынц, уый дӕ-иу. Фӕлӕ мӕнӕ адӕм ма ӕвзӕрдӕрӕй, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон, адӕм мӕ уый курдиатимӕ цӕмӕй ма уадзой, ацӕуынц быдырмӕ нӕ, сӕ фӕстӕ ныууадзынц ӕвзӕрӕй. Тынг ӕвзӕр уавӕры ныууадзынц мӕнӕ фӕндӕгтыл дӕр ма. Фӕлӕ ӕмӕ иу афтӕмӕй дӕр мӕлы, уыдон иом исты куы бахӕр, уӕддӕр амӕлы, афтӕ ахӕмты дӕр ссардтам. Зӕгъ-ма мын, мама, цавӕр сырдтӕ ис махӕн уӕ хӕдзарады? Цавӕр сырдтӕ ма уӕ хӕдзарады? Мах хӕдзарад ис ма саг. Саг, нӕ? Саг, мӕ уый мӕнӕн иннӕ участок сты. Санибайы хъӕддахуытӕ. Ӕмӕ раст загътай ӕрдзы тыххӕй ӕмӕ мӕ разныхасы дӕр загътон, ӕрдзмӕ адӕм кӕй нӕ зилын, канд зилын нӕ, фӕлӕ ма зиан дӕр ма йын кӕй хӕссынц. Ӕмӕ сымахӕн уӕ куыст баст у ӕрдзы хъахъхъӕнынадимӕ ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕй ма пайда кӕндзыстут, стӕй се ппӕты ахсджиагдӕр фарста ныр цавӕр у, ома адӕм се ппӕты фылдӕр зиан цӕмӕн ӕрхастой? Мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг у арт ма судзӕнт. арт ма кӕнӕнт. Уый мӕнӕ фӕзантыл куы дзурӕм. Ӕнӕуи дӕр, ӕнӕуи, ӕмӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ хъӕдтӕ бынрӕбынтӕ мӕнӕ сундзмӕ уый бынӕй йӕ чи мӕлдон дӕр ӕрдзы цы иу дон аздӕр хъӕуы кӕнынц ӕрдзы. Мӕ мӕзыджы губаччы дӕр басудзынц. Афтӕ нӕ зӕгъыс ӕрдзы тыххӕй, ӕмӕ уым дӕр басудзынц. Ома, адӕм ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр зиан зӕххӕн хӕссынц сыджытӕм, фӕлӕ хъуамӕ бамбарой, мӕргътӕн дӕр, стӕй бӕлӕстӕн дӕр кӕй хӕссынц зиан, уый. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм бынтон бӕстон нӕ бамбӕрстой. Дӕхӕдӕг ӕрдз уарзыс? Ӕрдз хъуамӕ уарзын. О, мӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр афтӕ зӕгъын, мӕ ӕрдз бауарзут, мауал зиан хӕссут ӕрдзӕн. Сымахӕн дӕр Аудӕнтыл, аудӕнт. Аудӕнт, раст зӕгъыс, аудӕнт. Стӕй сӕ алкӕддӕр хъуыды кӕнӕд, куы рахизон, уӕд хъуамӕ ӕрдзмӕ бакӕсон, мӕ рӕсугъддзинад фенон. Райсом, райсом нӕ кӕстӕртӕн цы ныууадздзыстӕм? Тынг раст зӕгъыс. Уымӕй зӕгъ, зӕгъ, цӕмӕй ма кӕной ахӕм митӕ. Фӕзӕгъын сын кӕй уынын, уыдонӕн дӕр мэр. Сымахӕн уӕ куыст кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ кусгӕ кӕнат, фӕлӕ уӕддӕр. Архайӕм. Архайут, архайут. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг дын, ӕрдзмӕ кӕй кӕсут ӕмӕ фазантыл дӕр кӕй тыхсут ӕмӕ афтӕ мын кӕд бар радтай, уӕд мӕ бон у ӕрбацӕуынмӕ фенын фазанты, никуы федтон сӕ. Кӕдфӕнды дӕр. Ма кӕдӕм бацӕудзынӕ, уый дӕр мын радзурдзынӕ? Фазанарийӕн Бехъаны Ӕцӕг? Ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ сӕ хъуамӕ фенон, цы хуызӕн мӕргътӕ сты. Уӕдӕ интернеты сӕ федтон, фӕлӕ афтӕ нӕ. Ӕмӕ тӕккӕ афӕрсдзынӕн нӕ режиссерты, мӕ бон у рекламӕмӕ ацӕуын ӕви нӕ, ӕмӕ сӕм дӕр тӕккӕ байхъусдзынӕн. Уӕдӕ ӕз дын зӕгъын хӕрзбон, хӕрзизӕр. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъын, рекламӕмӕ хизӕм, ӕнӕ рекламӕйӕ гӕнӕн нӕй. Дзӕбӕх. Цыппӕрӕм аз Ирыстоны цы сӕрмагонд конкурс сарӕзтой, уый. Бакусынц ыл Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы ӕмӕ хуыйны национ чемпионат. Гъемӕ уыцы ерысты цы пайда сты ӕмӕ куыд фӕзындзысты ирон хӕринӕгтыл, хъысмӕтыл ууыл сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ студийы конкурсы эксперт Тедеты Жаннӕ ӕмӕ дӕ ном дын нӕ зон, бахатыр кӕ, дӕхӕдӕг ӕй Жаннӕ, ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕ, ацы дзӕбӕх чызджы ном. Дӕ ном нын зӕгъдзынӕ? Регина. Регина. Дӕ мыггаг та? Къабулты. Къабулты Регина. Тынг ӕхсызгон мын у, айзӕр нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Жанна, де зӕр хорз, дӕуӕн дӕр. Де зӕр хорз. Зӕгъут ма мын, ирон чъири а дунейыл кӕй айхъуыст, уый бӕрӕг у, ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ уый хорз у? Хорздзинӕдтӕ дзы цы ис? Абон Ӕрыдоны аграрон колледжы цыдис WorldSkills-ы, загътатай, чъиритӕ кӕныны конкурс. WorldSkills Ирыстонмӕ нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсемӕ ӕрбахаудта фӕсарӕнтӕй 2012 азы. Стод йӕм бафтыдтой мӕнӕ чъиригӕнӕны фӕрӕзтӕ ӕмӕ райдыдтой уже ирон чъиритӕ кӕнын дӕр. Ӕмӕ 2016 азы уже Ӕрыдоны аграрон техник колледж сарӕзта бынат, кӕцы ранмӕ алы регионтӕй ӕрбацӕуынц адӕм ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у, стод кӕй фӕнды сахуыр кӕнын, чъиритӕ скӕнын, уыдон ӕрбацыдысты 11 регионӕй, райдай Сургутӕй ӕмӕ фӕу Мӕскуыйӕ бирӕ хорз суинаг адӕм. Фӕнды сӕ ирон адӕмы сфӕлдыстад, ирон адӕмы ӕгъдау базонын, фӕнды сӕ ирон чъиритӕ кӕнын. Хъыгагӕн, раст загътай, что сӕ нӕхи ирон адӕм сӕ нал кӕнынц. Кӕнынц, фӕлӕ... Кӕнынц, бирӕтӕ нӕ, бирӕ Афтӕ нал сын хуыздӕр кӕны. вӕййы, ома дуканимӕ бауайон мӕ ӕлхӕнон. Афтӕ рӕвдздӕр у, ӕнцондӕр. Фӕлӕ бауырнӕд уӕ, ахӕм рӕсугъд куыст бакодтай, бакодтой, чи нӕм ӕрбацыдис, уыцы сывӕллӕттӕ. Тынг рӕсугъд, не афтӕ зӕрдиаг куыст, зӕрдиаг. Тынг сӕ фӕнды базонын Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ. Мӕ сын махӕн дӕр нӕ бон цы уыди, уымӕй баххуыс кодтам, раст кӕм нӕ уыдысты, уым Ӕмӕ мын уӕддӕр мӕ фарстайӕн дзуапп нӕ дӕттыс. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд кӕсы, уый хорз у, афтӕ кӕй апарахат ирон чъири, афтӕ ӕппӕт дунейы дӕр ис гӕсгӕ уый ирон адӕмӕн у сӕ кадмӕ, сӕ намыс нӕ, йе ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ чъири нӕ. Фӕлӕ иннӕ бӕстӕтӕ кӕй райстой, уый ӕвзӕр нӕу. Мӕ раст кӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ, кӕмдӕр дзы зокъоджынтӕ скӕнынц, ӕмӕ афтӕ дарддӕр Ермӕнӕ Ӕрыдонмӕ чи рбацыдис, уыцы суинаг фӕсивӕд именно сӕ скодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, куыд ӕмбӕлы. Алы йеддӕр халсарӕй, сыфӕй, давоны сыфӕй, цӕхӕрайы сыфӕй, иууылдӕр сӕ куыд ӕмбӕлы, Мӕнӕ ирон адӕм сӕ куыд кӕнынц, афтӕ сӕ скодтой. Кӕмӕндӕр хуыздӕр рауадысты, кӕмӕндӕр ӕвзӕрдӕр, фӕлӕ сӕхиуыл афтӕ ӕнувыд кусынц, афтӕ мӕнӕн тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ сӕ куыст. Мӕ просто мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм иуылдӕр зоной нын нӕ ирон чъириты мидис. Мах Хуыцауы ном ссаргӕ дӕр Фӕлӕ уыдонӕн та у хӕрзад хӕринаг. Тынг бирӕ уарзынц. Хӕринаг нӕ? Тынг адджын. Уарзынц, уарзынц, Уӕрӕсейы тынг уарзынц. Стӕй. Что тынг ӕхсызгон сын уыдис, фӕндыди сӕ бирӕ цыдӕртӕ базонын. Уыдон ӕрмӕстдӕр ын зыдтой мӕнӕ йе скӕнын, фӕлӕ йӕ мидис, сӕ мидӕг ис, уый сӕ тынг ӕмӕ сын куыд ӕмбӕлди, афтӕ радзырдтам, цӕмӕй йӕ дарддӕр ахӕссой, зоной йӕ, цы кӕнынц. Уый тыххӕй ма мӕ фӕнды афӕрсын нӕ ӕрыгон чызджы Регинӕ, нӕ? Регинӕ, зӕгъ-ма, ды мидис зыдтай, ирон чъиритӕ цӕмӕ кодтой, куыд кодтой, уыдӕттӕ сӕ сӕ истори сын зыдтай? Ӕмӕ раздӕр-иу чъиритӕ дӕхӕдӕг кодтай, тыхсгӕ ма кӕ, цӕмӕй тыхсыс. Бакӕс ма йӕм, ма мауал тыхса, цӕмӕй тыхсыс. Куыд кодтай чъиритӕ? Ды-иу хӕдзары кодтай ӕви уый ӕрмӕстдӕр конкурсмӕ? кодтон. Дӕ бабуй дӕр сахуыр кодта? Да, бабу мӕ гыццылӕй сахуыр кодта. Афтӕ хӕринаг кӕнын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Скъола куы фӕдӕн, уӕд ахуыр поступить кодтон. Ахуыр кӕныс поварӕй, нӕ? О, повары. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, хуыздӕр дын цавӕр чъиритӕ уайынц, цӕимӕ? Картофджынтӕ? Картофджын, уӕливых. Уӕливых. Дӕхӕдӕг та фылдӕр цавӕр чъири уарзыс? Уӕливых. Уӕливых уарзыс фылдӕр? Жанна, ды та? Мӕнӕн уӕлдай нӕу алы... Алы чъири дӕр ахӕсдзынӕ. Хӕрзадгонд куы алы чъири дӕр у. Мӕнӕ Регина райста ӕртыккаг бынат, куыдӕй базыдтон, афтӕмӕй, нӕ? Фыццаг, фыццаг дыууӕ бынаты уыдон абон немӕ не сты, фӕлӕ дӕу фӕрсын, зын дын уыди уыцы бынат райсын ӕмӕ иннӕ конкурсанттӕм цы цӕстӕй касты ды? Тыхджын конкурсанттӕ уыдысты? Нӕ зоныс? Нӕ республикӕйы уыдысты уыцы конкурсанттӕ, фыццаг дыууӕ бынат чи райста? Мӕскуыйы. Мӕскуыйы уыдысты? Фыццаг дыууӕ бынат Мӕскуыйы райстой? Нӕхи чызджытӕ, нӕхи гыццылтӕ, нӕ гыццыл нӕхи юниортӕ. Ды юниортӕй дӕ, нӕ? Уым ма юниортӕ дӕр архайдтой, скъоладзаутӕ. Ӕмӕ Регина юниортӕй нӕ Регина у хистӕртӕй, фӕлӕ юниортӕ чи сты, скъоладзау Эдейда Михайловский, уый райста фыццаг бынат, тынг рӕсугъд сывӕллон, что тынг арӕхстджын сывӕллон. Просто афтӕ не куыстмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг иу тынг суинаг. Зӕгъ-ма мын, Жанна, алы ирон сылгоймаг дӕр хъуамӕ зонай чъиритӕ кӕнын? Хъуамӕ зона. Ӕмӕ кӕмӕн афтӕ ис, ӕмӕ ис ахӕм адӕймаг, зӕгъдзынӕ, ӕмӕ никуы рауайдзӕн. Куыд ӕфсин, афтӕ зӕгъдзынӕ. Нӕй ахӕм адӕймаг, кӕй бафӕнда, уый сахуыр уыдзӕни. Ӕцӕг? Зын нӕу. Уӕдӕ адӕймаджы фӕндгӕ бакӕна ӕндӕр алцыдӕр скӕндзӕни, алыхуызон чъири дӕр. Ӕмӕ ер цавӕр домӕнтӕ ис конкурсанттӕм? Ис дзы ис тынг, тынг бирӕ домӕнтӕ? Тынг бирӕ домӕнтӕ. Ӕппӕты фыццагдӕр каст цыдис Ермах куыд эксперттӕ, афтӕ кастыстӕм сыгъдӕгдзинадмӕ. Уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгдзинад адӕймаг нӕ фыдӕлтӕй куыд куыстой, цӕмӕй хӕдзармӕ уазӕг ӕрбадзиуӕд, цӕмӕй ӕртӕ чъири скӕной, уый тыххӕй-иу хӕдзары ӕфсин райсомӕй раджы сыстади ӕмӕ-иу йӕ дарӕстӕ раивта, йӕ раздарӕн раивта, йӕхи ссыгъдӕг кодта ӕмӕ-иу ӕрмӕстдӕр йӕ къухтӕ ныхсадта ӕмӕ-иу ӕрмӕстдӕр-иу бавнӕлдта ссадмӕ дӕр ӕмӕ цыхтмӕ дӕр. Уый тыххӕй сыгъдӕгдзинад уый ӕппӕты фыццагдӕр йӕ Ӕмӕ мӕ мад чъиритӕ куы фӕкӕны, уӕд тынг ахӕм цӕстӕй сӕм кӕсы. Тызмӕг ныхас куы скӕнай, уӕддӕр тынг фӕхыл кӕны ӕмӕ йӕ бон уымӕ цӕмӕуал скӕна, тызмӕг ныхасӕй куы райдайа бон, уӕд. Фӕлӕ зонын ӕй, ӕртӕ чъири куы кӕна, уӕд ӕм ницы хуызы сдзурдзынӕ, ӕрмӕстдӕр мидбылхудт. Ӕмӕ ма сӕ фӕкӕны сӕрбӕттӕны. Ер сымах чызджытӕ дӕр сӕрбӕттӕнты кодтой. Канд дзыккуты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ома ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, дам, сӕ афтӕ кодтой ӕмӕ уый тыххӕй. Ну, сӕрбӕттӕнтӕ сыл нӕ уыдис, фӕлӕ сӕ сӕртӕ, сӕ дзыккутӕ вообще дӕр хъуамӕ ӕддӕмӕ ма зыной. Уымӕн ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр никуы уый ӕцӕгӕн худинаг у мӕ йӕ бон ныххауын у йедмӕ дӕр мӕ уый уже чи ма бахуыздӕр. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, эр зӕгъӕм, ӕз пиццӕ скӕндзынӕн, уыдон куыд кӕнынц, афтӕ ирон чъиритӕ йӕ бон у уырыссаг сылгоймагӕн ирон сылгоймагӕй хуыздӕр скӕнын, куыд дӕм кӕсы? Уый, уый, уый амонӕг у, мӕ адӕймаг йӕхиуыл куыд бакуса. Ир ды зӕгъыс пицца. Пицца уӕртӕ Италийы кӕнынц. Скӕндзынӕн ӕй афтӕ, уыдонӕй куыд кӕнынц. Тынг хорз дӕр скӕндзынӕ. Цӕг мӕм гӕсгӕ нӕ. Скӕндзынӕ. Может, даже хуыздӕр дӕр скӕндзынӕ. Куы дӕ бафӕндад. Нӕ зонын, нӕ зонын. Цыдӕр дзӕбӕх цӕстӕй мӕм кӕсыс, мӕнмӕ гӕсгӕ мын нӕ рауайдзӕн. Ды та скӕндзынӕ хуыздӕр, куыд дӕм кӕсы. Нӕ, арӕхстӕ пиццӕтӕ кӕнынмӕ, ды повар дӕ дӕуӕн ницы у. Зӕгъ-ма мын, мӕ ер иннӕ аз цыппӕрӕм аз кӕнут ацы конкурс, нӕ? Ӕмӕ йыл исты ног ивддзинӕдтӕ цӕуы азӕй-азмӕ конкурсы? Цӕуы, цӕуы. Во-первых, азӕй-азмӕ нӕ сӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ер куы райдыдта WorldSkills йӕ куыст кӕнын, уӕд уыдысты иу ӕхсӕз-авдӕй. Ныр уже сты 11 регионы. Мӕ ма ноджыдӕр бирӕты фӕнды, бирӕты мӕ мӕ не рссыдысты афтӕ сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ. Ифӕс ма хастой цы документаци хъӕуы иууылдӕр, мӕ йыл сӕхимӕ бакусдзысты мӕ иннӕ аз сӕ бон у ӕмӕ ссӕуой ӕмӕ архайджытӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, сӕ арӕзты дӕр фӕфылдӕр уыдзысты мӕ Регин, бахатыр кӕн. Регина, ды куы кодтай чъиритӕ, уӕд дын афтӕ уыди ӕмӕ дын нӕ уадысты, цыдӕр дзы раст нӕ уыди, ӕви фыццаг бавнӕлдӕй дӕр дын рауадысты? Куыд уыди дӕ хабар? Гыццылӕй райдыдтай, ӕвӕццӕгӕн, кӕнын, нӕ? Хӕрз гыццылӕй? Цас аз дыл цыд фыццаг хатт куы скодтай, уӕд? 12 азы. 12 аздзыдӕй? Ӕмӕ дын рауадысты иттӕг хорз? Нӕ рауадысты. Мадам нӕ фӕхыл кодта дӕ бабу, нӕ загъта, ай цытӕ скодтай? Афтӕ дӕр уыди. Хылгӕнаг уыд. Дзӕбӕхтӕм ӕрхыл кодта, нӕ, ай цытӕ скодтай? Мадӕ уый нӕ сразӕнгард кодта, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр кӕнын. Загътай, никуал скӕндзынӕн, нӕ? Уыди ахӕм Жан, зӕгъ-ма мын, эр уӕм чъиритӕ конкурсты чи вӕййы, уыдоны куыстмӕ стӕй сымах фӕкӕсут, кӕм сты, кӕд ӕмӕ исты бакодтой, ома чъиритӕ кӕнынц дарддӕр ӕви нӕ, сӕ куыстмӕ сын дарддӕр нӕ фӕкӕсут сымах? Ӕндӕр горӕттӕй чи Ӕндӕр горӕттӕ, ну, уыдон сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты, сӕ куыд фӕнды кусын, йӕ ӕрмӕгыл нӕ, уый сӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ уыдон сӕхимӕ уже мӕнӕ уырыссагау фӕзӕгъынц, бизнес дӕр скӕндзысты, тынг сӕ фӕнды, тынг сӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕндыдис базонын алцыдӕр, алцыдӕр. Мӕ сын дис дӕр ма кодтой, Ирдам мах стӕм уӕддӕр уырыссагау ӕз конкуренттӕ стӕм, ӕмӕ дам уӕ еттӕ уӕ алы лыстӕг хабӕрттӕ цӕмӕ кӕн мӕнӕн цӕмӕ сӕ дзурут, ома цӕмӕ сӕ дзурут, мол бынтон афтӕ ӕргом. Фӕлӕ сымах ницы бавгъау Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ адӕймаджы куы бауыдтари, кӕд кӕцӕй базондзӕн, нӕ лӕджы куы бафӕндад, ӕртӕккӕ интернетӕй медицинӕ ис. Кӕм, кӕм дӕ фӕнда. Цӕй ӕвзӕр у искуы фӕсарӕнты кӕнӕд Мӕскуыйы рӕсугъд чъиритӕ куы кӕной, Тынг хорз у, мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн просто тынг фӕнды, цӕмӕй Ирыстон ӕркӕса уыцы фарстамӕ ногӕй. Ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр йӕ хӕдзары уже кӕнӕд ёсыртӕ чъири, Хуыцауы ном арӕд ӕмӕ йӕ бинонты фӕдзӕхсӕд. Уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр ницы ис. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй саккаг кодтат, тынг дзӕбӕх хъуыддаг кӕнут. Мама та сценӕйыл ӕнхъӕлмӕ кӕсынц чысыл стъалытӕ. Сымахӕн дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, хӕрзӕрӕджы Ногиры музыкалон скъолайы кафджыты ансамбль «Сахар» рамбылдта Гран-при ӕппӕтдунеон фестиваль Сочи. Къорды разамонӕг у аивӕдты сгуыхт кусӕг Гаянэ Шавердова. Ныртӕккӕ уӕдӕ уыцы чысыл хуры тынтимӕ ӕз хъуамӕ сӕм бауайон. Иу гыццыл фӕлӕуутӕ. Ага, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсут? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыд стут, уый ма мын зӕгъут. Цӕттӕ стут абон, цӕмӕй нын рӕсугъд кафт равдисат? Ды дӕр цалдӕр ныхасы нын зӕгъ, куыд разамонӕг, куыд уыди, зын уыди ӕви нӕ? Куыд архайдта? Тыхсгӕ тедтӕ ма кӕмӕн мӕ ракӕс мӕ цы радзур иууылдӕр. Бирӕ фыдӕбон кодтам, цъус рӕстӕг нын уыдис. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕ бон уыди иумӕ уый сарӕзтам. Нӕ бон цы уыди, уый сарӕзтам. Мӕ ма мын зӕгъ, сабиты нӕмттӕ дӕр ма мын радзур, чи сты? Хай Касинова Камила. Тынг ӕхсызгон у. Дзугаев Давид. О. Махугаты Михаил. Михаил, куыдты? Дзӕбӕхтӕ? Ды дӕр архайдтай конкурсы, нӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? О, тынг, тынг дзӕбӕх ансамбльтӕ уыди, тыхджынтӕ. Фӕлӕ мах уыдыстӕм тыхджындӕр ӕмӕ Цӕг, бон цы уыди, уыдон иууылдӕр бакодтат. Ды та цы кафыдтӕ, зӕгъ-ма? Ӕз скафыдтӕн Симд массовый, Убыхский массовый, Горский. Дӕхи тынг, тынг равдыстай, уӕдӕ тынг дӕхи дакалдтай, зӕгъ. Зӕгъ-ма мын, ӕмӕ иннӕ адӕмты федтай бирӕ адӕмты, нӕ Тынг бирӕ адӕм уыди, алкӕсы ранӕй дӕр. Ӕмӕ иу же мӕ зӕрдӕм фӕцыди ансамбль Роза Вислон хуыйны. Ну, уыдон, ну, современный танец кафыдысты. Ӕмӕ цас азы ды кафыс, зӕгъ-ма? Ӕз кафын авд азы. Авд азы? Зӕгъ-ма мын, ды та куыд разамонӕг, афтӕ цавӕр хӕстӕ лӕвӕрдтай? Куыд сӕ кодтай сценӕмӕ, уӕд цытӕ сын дзырдтай? Дзырдтон сын, цӕмӕй ма тӕрсой, цӕмӕй ӕмбарой Сӕ тыхтӕ иууылдӕр равдисой, нӕ? О, о. Сӕ бон цы у, уыдон иууылдӕр Цыдӕриддӕр у, цӕмӕй фенын кӕной. Сӕ тыххӕй сӕм уыцы бон уыди. Ӕмӕ дзы тынг, тынг тыхджын конкурсанттӕ Тынг профессиональный конкурсанттӕ нын уыдис, тынг. Исты ма дӕ фӕнды зӕгъын, цыдӕртӕ мын дзурыс? Ну, тынг ӕхсызгон мын уыдис. Мӕнӕ ме мбалӕн жюри балӕвар кодтой кубок. Кӕм уын и, кӕм уыцы кубок? Стӕй йӕ равдисдзыстӕм, стӕй йӕ хӕдзармӕ ркӕсдзыстут, нӕ уыцы кубокмӕ. Абон нын ам ӕвӕццӕгӕн нӕй. Мӕ дын ӕз дӕр зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнын, стӕй сымахӕн зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнын. Абон нын цы номыр ӕрцӕттӕ кодтат, уымӕ мах зӕрдиагӕй бакӕсдзыстӕм, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ӕз зӕгъын хӕрзбон, иннӕ фембӕлдмӕ, уӕдӕ ацы изӕр мах рӕсугъд кафтӕй хъуамӕ бахгӕнӕм. Выставать.